Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана леррина ницкъаш Ӏама хьовсийна Арктике. Ӏамош лаьттар ду кху беттан 30-гӀачуьра оханан беттан 6-гӀачу дийне кхаччалц. Ӏамар стенна оьшу дуьйцуш, мостагӀашца къийсам латто беза, уьш бац юьстах Ӏаш, шайн методикаш кхуллуш бу, аьлла Кадыровс. Амма коьрта Ӏалашо ю Арктике Росгвардин ницкъаш Ӏама хьовсор. Кадыровх тешча, иза Оьрсийчоьнан президентана Путин Владимирна муьтӀахь вуйла гайтар. Къилбаседа полюсехь тӀеман Ӏаморашкахь 2016-гӀачу шарахь дакъа лаьцна ю нохчийн леринчу ницкъийн тоба. ХӀетахь экспедици яхъелира кхаа баттана, кема гӀоттачу асанна тӀехь ша бохар бахьана долуш. Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь Швецера махка валийначу UFC латархочун Чимаев Хьамзатана ша дуьхьал вахана Кадыров Рамзан. Доларчу бизнес-джетца иза махка кхачара Нохчийчоьнан куьйгалхочо гайтина ша нехан цӀарах лелочу Instagram агӀонехь. Кадрашкахь гуш ду кеманца спортхо а, цуьнан ваша а бен ца хилар. Хьалхо хаамийн гӀирсаша даржийра, Хьамзата халонца лайна коронавирус, оцу бахьаница шозза юкъахдитина латар аьлла. Зазадоккху беттан юккъехь нохчийн спортхочо дӀахьедира, ша спорт юьту аьлла, могушаллица дуьйзира иза. ММА-хь шен карьерехь исс латарх чекхваьлла Чимаев. Иссаза а тоьлла, толамех кхоъ цо баьккхина UFC системехь. UFC рекорд яьккхина цо хенал хьалха, 66 дийнахь толарца. Кремлан, Оьрсийчоьнан министрийн кабинетан, Роскомнадзоран, Талламан комитетан, Пачхьалкхан Думин, кхин а цхьамогӀа Оьрсийчоьнан Ӏедалан урхаллин сайташа севцира тахана болх бечуьра. Оцу хьокъехь хаамаш баржийра Оьрсийчуьрчу а, арахьарчу а интернетах пайда оьцучара. Оьрсийчуьрчу провайдерех хьалхарчу могӀарехь йолчу Ростелекомо и шен белхан гӀирс бохарца дузу. Кхаарин Ӏуьйранна ша Twitter болх лагӀбо Оьрсийчохь, хаам баржийра Ростелекомо. Twitter лагӀъян техникан таро йолуш ю, цуьнан болх хӀинцале а лагӀбина, дӀахьедира Интерфаксе Ростелекоман куьйгалхочун гӀовса Субботин Вадима. Ростелекомо Twitter бехке йо берийн порнографи яржорца. Амма эксперташа иза туьду Оьрсийчоьнан Ӏедал нах протесте уьйзучу хаамех хьулъяла гӀерта бохуш. Хьалхо хаамийн гӀирсаша бохура, Кремль саготта ю Нью-Йорк Таймс газето шен агӀонашкахь бинчу хаамна, Вашингтон Оьрсийчуьрчу сервисашна кибертӀелетарш доло кийча ю аларна. Иштта бу боху Нью-Йорк Таймс газето дайна шо чекхдолуш Американ Штатийн хьукматашна динчу тӀелетарна дуьхьал кечдина жоп. Оцу тӀелетаршна Оьрсийчоьнан Ӏедал бехке до Вашингтоно. Амма бехк тӀе ца эцна Кремло.